Helo, Matthew Matthias yn fan neu Mr Matthias, neu Athro MM. Nawr, mae'r fideo cloi yma jyst i ddangos i chi sut i logio ymlaen i Office 365. Bydd angen Office 365 gyda chi ar gyfer eich gwaith ysgol os does dim Office ar eich cyfrifiadur neu gliniadur, neu os does dim Office gyda chi gatre hefyd. Nawr, mae Office 365 yn meddalwedd arbennig o dda, ond mae angen chi fod yn gallu logio mewn, a dyma ffordd mae angen chi logio mewn. Mae Mr Marshall wedi anfon e-bost i chi gyda'r subject Office 365 ac yn yr e-bost yna mae'n cynnwys eich gwybodaeth logio ymlaen. Nawr, os i chi ddim yn gweld beth gallwch chi gwneud wrth gwrs yw logio mewn i system ysgol ac wedyn mewn i e-bost ac wedyn gwasgu search HM a wedyn search y bwtwm. Nawr, os i chi dal ddim yn gweld edrychwch yn eich trash chi, os falle bydd yn eich folder trash chi, os chi wedi delay. Nawr, dyma beth mae angen chi gwneud. Ar ôl chi cael yr e-bost yma, mae angen chi agor fyny y tab newydd. Y rheswm ni'n agor fyny tab newydd yw rhag gofyn i chi mynd nôl i gweld beth yw'ch cyfrinair chi, i chi'n gallu'n hawdd wedyn jyst trwy gwasgu'r tab arall fan hyn. Nawr, yn y tab ail tab, fyddwn ni'n teipio mewn Google ac fyddwn ni'n chwilio amdano login i Office 365. Nawr mae 365 dod lan ar canlyniad yma, ac yn y canlyniad yma byddwch chi'n clicio ar y cysylltiad sef loginmicrosoftonline.com ac fydd e'n mynd â chi i'r tudalen i logio ymlaen. Nawr, mae angen chi logio ymlaen gyda'r gwybodaeth i chi wedi derbyn o'r e-bost, sef e-bost ysgol ac hefyd y cyfrinair. Nawr, cyfrinair dros dro yw hwn a fydd angen chi newid eich cyfrinair chi. A mae rhai rheolau ar gyfer newid eich cyfrinair. Mae rhaid i fe fod o leiaf yn 8 cymeriad. Mae rhaid i fe o leiaf cael un prif lythyren, o leiaf un rhif ac o leiaf un symbol. A nawr, dwi'n methu pwysleisio hwn digon. Mae angen i chi cofio eich cyfrinair chi. Okay? Mae hwn yn bwysig. Cofiwch eich cyfrinair. Y rheswm pam mae angen chi cofio eich cyfrinair, achos dim ond un person yn yr ysgol sy'n gallu newid eich cyfrinair chi, a Mr Powell yw hwnna, achos Mr Powell ydy'r administrator y system yma, ac mae Mr Powell yn dyn prysur, ac os mae fe'n cael 200 o bobl eisiau newid cyfrinair, mae'n mynd i cymryd amser hir i pori trwyddo rheina i gyd. Okay? So, peidwch mynd mewn i'r trafferth yna, cofiwch eich cyfrinair. Okay. Nawr, dwi'n gobeithio bod hwnna wedi bod yn rhyw help i chi logio mewn i'r system Office 365. Os mae unrhyw cwestiwn gyda chi, gallwch chi cysylltu â fi trwy cyfeiriad e-bost, neu trwy Twitter, neu hefyd gallwch chi hefyd rhoi fath o sylw yn yr cyfeiriad cyfrif YouTube fi. Nawr, os i chi eisiau rhagor o fideos fel hyn, cysylltwch, just anfonwch neges ac wedyn falle gallai creu mwy o fideos ar unrhyw beth i chi ddim yn rhy siŵr arno. Achos mae Office 365 yn meddalwedd gwych. Okay. So, hwyl am nawr.